Ti Masak Bayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti seryete o talawas ang napauwan. Panangipatag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Oh. Anya ka di tikit kitam di tatawa. Ay, Apa nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apa nga katawa mi da? Kakaasid da lang arudan. Oray kasano, adalat na nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay sa dagiti anak na, ngam pilay mat kan bulag. Apa nga inatiw mo ako nam? Siyempre, nataar ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataar kan na pintas nga agpayso, ngam pilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksangga sa tipada matao. Ay nano sa bali at tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsa kaklaunay ah. Si kamat gam ti masabat ko, maestra. Saan ka diya Sabado ita? Awan klase. Si kagaya manong, adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Dahil tamo tirigat na itibiyagyan niya. Sabado nga, kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Wan nga rod manong, ngam awan maaramidan taiso mo tibilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot manong, saan mo matakadwa ni bakat mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? O sige nga rodan manong. No saan ka kumaabulag? Inta ko maagay ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta. Mabaling tamatlat ti agay ayam. Kayat ko kumati agay ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat. Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakat. Uray pilayak la kumamot. Ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman ak iti apo. Tada kayo ti inted na akapamilyak. Marik na ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan summer. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbaglakit di ata na anos damot. Nang runa ni Gemma, na anos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa, numapanda ijay pagadalan. Alain ka nga rodan. Ang mga noawan dya inada, tanaibaga na nga adamiting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isang put ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakmankit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat saan anapodot ijay dalan mo agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlap tadita. Intang nga rudan Nabayagtan. Ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipan no apay. Kaya't ko lang matamamuan. Asawa nakmat. Idiubing kami, agayam kami, ngam nalalay nga. No nalalaing ka. Apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan, idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo. No apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako ng mat. Siya kumatirumbang nga ag valedictorian, gaputa nalalay nga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo. Nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip ket di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula da ita. Anya nga atap,
Di mo man isakit na di apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. Anom ti kwarta. Inikan iti kwartam idirabi eh. Damagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na. Anya pa ngay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanumlaang matigatangam? Apa damagam no anya ti katangak, mami. Basta mangtid kayo ti kwarta, nalpas. Ay nanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtid ka kit din. No itay pa nang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Ito pagadalan na. Sa dino pa'y kuma. Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Uy, manong. Itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang mapanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa lang itulog day ta bulag. Kaasi mo't no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag. Kayat mo ka din agigan kalatan iti balayo. Ha? Sanak mo ta bulag. O sige, panawan kayon. Apay akas dito sa uni manong Leonard. Di mo italtalag. Talaga akas dyan na dayjay. Ijay pagadalan da. Kanayon ka nung aglangan. Kuray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kanu. Tapno na saya at masakbayan ta. Adda nga tamot na sayat ang masakbayan. Ti may sa abulag akas kanyak. Apay kat din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na. Tasaan ko ang makita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si Kajema. Napatagtikabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan niya ijay pangisursuruan ni Nancy, tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taas si Dag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan mayalis dito asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta ngamin ti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadin matlaang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay kasta ti saludsod mo? Kunang ngamin ni Manong Leonard. Asayang kanulaang. Ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agianak kanulaangan dito'y balay. Sana po no dayta. Agan-anos kayo pa'y, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa baling mat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan ka magmay sama pan iti pagadalan niyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya tiagbalin to ang manursuro dagiti padam abulag. Mangisuro kay J School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabalak to nga ta. Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka di ti ulom. Tapay atap tapayaan. Masurunak lang. Tamayalis ka no dayje Anansi dito lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di Tayo pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama ditirik na.
No ditoy amang isuro. Napay kumaakas tatiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buisitan. Mas dawak nga rod. No apay napudot ti daram kani maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakat isakit mula unay inday dyanan si. Ay, masuro na. Ay nalaunay ti basol na kan kaya. Imbagakan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinakmet pinagabay. Gaputa awanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod. Inuray na kumaang adaak. Sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirason mo. Ay, maragsa ka na. Tamayakar ka nun ni Nancy dito lugar tayo. Di kat nasaya at no ditoy. No makaginawa mo. Adayo ti pangisursuruan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awan gayam. Nadamag kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men, kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo. Kat imbob-obingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan agit kitaan ti amana. Ay nahano kas jay na laang dayjay nga obeng. Awan tinasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Umaton to, daddy. Medyo marigatan na kami, tanarigat ti subject nita. Masapol nga igad mo mati agatal. Narigat ti awan adal na. Igagayad kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo ka di, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Ha? Apay nga taasana ka na sirib di pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Dahil tamad cellphone mo into na ram. O nagripaso ak? Saan ko matlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan ang anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutang mo ti bagbagat ti maestro. Oray si Kamot, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami. Diyak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, na isurat dagiti alpabeto na. Si Kamot, sabali. Braille. Naitulnat dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami. Nuray kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami. Makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayam kumat. Anya ti bagamkan ko ana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Anya man ang tinaknakan mo. Basta dak kayat. Madlaw launay nga inatimnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak ammo. Manya klase ti panunot ti addakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayang denggen, tituloy te seryeta yung italawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, ni Virgie Taclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na. Gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy. Ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaat iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadot na ti anak ni Violeta. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas ana paulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya man ang tinaknakan mo? Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatiw nak numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Jakam mo, nanya klase ti panunot ti addakan ka. Awan mo ti dakas nga aramidan di tao kan ka. Awan tar aramidan na ko nama. Ta sa balikat nga rod alugar ti pangisursuruan na. Ngamno ditoy. Patyam nga awan tar aramidan na. Kas kumaitian niya. Ay sus, masapul ka di pa'y abing-sabing saak. No anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. Ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kulaapan ti utak ko. Lumidam laang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan da dyanan si. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idinagsakit iti kamuras. When marod, naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod ng isuro ni Nansay, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, when nga road. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawon itay. Wen kabagays. Adda iti plano ni Nansay amang ipakita iti doktor. Agam isumot ti ipapatay day di asawa na. Ape adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nansay. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga iremedyo. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Amo anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manat nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang? Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni auntie ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay maragsak anak mat. Kakayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo ija Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay uwin nakong. Ay maasyanak ka dagiti apo ko. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang, Iso apadasan tayo. Ay nuawan namnama akat aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Kapaya na pudot man ang tiulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayja a principal. Awang gungguna na gayom. Anya tinaramid ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akas kan ka, anak ko laapan ti panunot na. Di mo man sang kaibaga day tanakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan na napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray na bayagan, tasadiwa pay laang itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na kan ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan,
At nakasanga kadalan mi mami. Napan kami di balay da. Iti day ta kinaubing mo. Umin inom kayon iti nasangar. So paminsan lang mo't mami. San mo ta kanayon? Day tasag paminsan. Awan papanan na nudi kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon tong. Kanayon mo ti happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agdala ka no oras ti adal mami. Anyam no ada mga awis kanyak. Saan pa palabsan? Enjoy ko naman. Ina anak ko. Di mo kumamit yalong-along ti panagadal mo. Hello? Asino da ka din? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami kita. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko nam samay. Ti anak ta, ada ka no iji presinto. Anya? Kunak man agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw? Nagguguluda ka no iti may nga inuman. Talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. At dahil ti inuman. Lalahain ta ni Jeffrey Sinto lakay. Saan nga nagam ti anak mo? No sana may kanitiliksyon. Bye-bye ang kadidya anak ta. Kasanon ti panagadal na. Ay, No di na kaduan ama pa ni Jeffrey Sinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti mano alawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da kay ti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman. Kwa, awan ngamin ti maestro ni. Awan ti aramidan medyo pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Anda ngamin ng kursunada kada kami dad. Bimalas kami lang. Nukas tamlaang agulot isapsapulam. Ibagakkan ka nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisaot iti pulis. Kanti kinaguluda ta aregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo. Agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo. Iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agduduma a view. Nan, kita at man? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa talent day ta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta at talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado tinagbalin analatak a pintor. Babaan kadagiti impintada. Into nagturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di ah. Sayang lang amin. Tasa anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Ano ada papananta? Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada papananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapnusan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray, tanaragsakak mo't amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka ah. Gemma, naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak matibulag, naanos ka mat siguro kanya. Kaputasan anapas nagmilyonard iti panagadal na. Kapilitan, nagulit manan. Ay, no mabalin la kumaabayadan dagita ang mamaestra. Tapno ipasada ti anak ko.
Kamali day ta ka panunutam. Kasano nuawan ammo na sa mapaniti na nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to itinangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kaya't ko adumakla na singpet kan natudyo nga anak. Yung pagbalbalin mat abarumbado. Kaputa pampanuynoyam kadag iti dakas nga aramidan na. Kamali apanang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatid ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Tasi dadaan ka kano at tumulong para iti pan na kay padoktor ti anak na. Asino pa'y ay ti agtitinulong saan adatayaw? Ay, wen mo't kiti, ading ko. Ang amuray no kasta. Ay, agyaman ak unay kan ka. Ay unay kan ayamanang. Patpatgan kayo ang kapamilya. Noan niya ti pagsayaatan, si dadaan na katumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaton tayo. Uray siyak manang. Pag tinulungan ta ti agbiro iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo nana. Pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam mo. Agumatgatang iti lote. Aliman nga ron, barok. Adda lang nga ben pakasapulan mi. Agkita kami iti gayem ko inton bigat iti opisina. Isunton ti panangibagak nana. Ay, sapay lang kumangarod. Tada kumatang. Tapno malakok ti solar. Saan ko ama ipanamnama. Ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan nana. Anya tinagsalitaan nyo iti ina ni Nancy di talikod ti balay. Damdamagan na. Nadamam mo kagumatang iti solar. Ang mga nadamot ang mamom. Agrigrigat da ka din, taila ko da pa iti solar da. Kadada siguro mat pangaramatan da iti kwarta. Ay, kadalaki di porsyentok nga agbirok iti gumatang. Padasag tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingandan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbagitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Recess, namapay nga da ka dito'y anali dahil Leonard. Wala kayo gaya, ma'am. Nagungat namin kanyak ni Saritay. Bagsa ka kano itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, intay dyan lami saan ko. Taisuro ki saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas ko nga gadal. Tanababadag iti grado. Iso ana babata saan ka kami nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan papanan na. No di ngumatumutla ang dagiti grado. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Kita man pa makita nga ukradong tinutbok mo, Leonard. Kita man din suro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko kami na mauawatan ti sursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy di reses. Imay nak sinuruan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko dahil maestra. Lalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagang. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Panangipatay. Dito'y drama tayo.
ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti magdireksyon ni Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta kan ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaat dagiti agkabsat a Julius kan Gemma. Katbalog kan manginom mat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti may isang aldaw na ibagat ina ni Nancy iti kabsat na nga ilako dati may sa asularda. Tapag pa doktor ni Julius nga apo ko na indon madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma kan Julius. Idinto ta saan pa'y makaturpos ni Leonard. Gapo iti kinabalog na. Agsarsarita da Leonard kan Ruben. Idi simangpet ni Violeta. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasingpet nga rod mo kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestra mi ti math. Nasingpet na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaya't ko a maestra. Nalain pa amang isuro. The best para kanya. Ulitin man timbagam. Ha? Saan na kano a maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan. Kasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Alam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak matan. Imbag man ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamat masangot agin na latiw. Kanayo na kamin ama kumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanya kat agawan. Ha? Anya ka di ti sasawam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka, maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanya. Saan ka di nga agayam ta? Among matlagayam nga gayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanya. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya pa dito napasamak iji balayo iji kalman. Napasamak. Awan mo tinapasamak, Ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpat ka, Ma'am. Insuro nak ngamin ni kalman ni Timath. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat na, no di mo ibagakan ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Apay ka di, Ma'am. Maawatak ang masayer tirik nana, no ibagam nga ada kay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Maskan ka di pa'y dayta, Ma'am. Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangtad bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat. Ngam agduma kayo mo't iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, Mami? Kasto na, Julius, ha? Masapul nga daki di pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga ron amang isursuro. Asino nga iti mang kadua kanyak, Mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takaduanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadua kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makaduaan, Julius? Un, Mami.
Maawatak, no apay adi ka makaumay. O sige, agbati kayo nga ron dito'y tainak ibaga kadananang kan anti. Wan mami, duada akadwak ang mapan ije pagadalan mi. O sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagara. Itapay laan. Kablaawan ka, tagturpos kan, Julius. Uray si kamat, kablawan kamat. Agyaman na ka. No kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akaduan ni mami. San abale, taadda dua akadwak. Dagiti dua lola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan ka di nga agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit. Adda bagsak na. Iso asaan ang Graduar. Ay, sayang nga rod Lumakayan iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaano at turpos mo Saan damot nga may napaguntan no agbalog. Sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sige lang ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka mag. Itaman pa'y. Agturpos namin da Gemma kan Julius nanang. Amuyo mat, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga rin ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni Auntie ti mangkadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mangkadwa kan kwa na. Wan nanang, masapon nga da namin iti pagadalan mi. Taijayak kat nga rin amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman ang nanang. Pakaragsakan ni Kitty, Tada kami, timang kadwa, iti apo ko may. Ni Nancy mo, di nakita ka na si Bud. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kadwata amang kadwa kan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plancha at day tayo nagpintas abistina ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige ka bagay. Plancha ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita at man gayam iji aparador. Taamangan kit din no nadadaul dan. Tadi tamot inus-usar. Wan nga road manam. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy, anak asut iti pang-graduation da. Napanda ni pagadalan da, tayo graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman ka dagiti agturpos, gaputabalog. Masurunak kadagita ang maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kung ti maestro na. Pinaari ka pam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di na panitultulat kan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kitin tapno makapasa ti anak mo. Asino ti luge? Saan ka di ati anak mo? Apay kumalugi. Hay, adda ak kumamot ijay amang kadwa ken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ako maigi pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng. Hintay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wala ta nakalako tamutan iti sularta. Nuwan, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag pasitan alitay napnapan ijay Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay kat maabuan tayo no makadanon tayo ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-ano si ijay Manila. Sabali ti pudot na ijay.
Saan aprisko ti balangab nga angin ijay? Nang runa iti kalgaw. Ay kat, anyangay nga rod ka ba, guys? Aganos tayo para ka ni Julius nga apo ko ta, husto ka. Ti panang ipatag iti kapamilya, kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Ha? Anya ti aramidan tayo ijay, mami? Jak pa'y napnapan ijay Manila Ada kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, katin tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang ada pa'y namnaman na makakita. Anya, mami, mabalin ka di pa ang makakita ak. Saan tayo pa'y nga amo, anak ko? Kung nangamin ti Doktor Idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami? Impakita yu idin? Wan anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idin ni daddy yu. Kastagayam, ngamno imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan ako na makakita, mami. Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasan tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makikita dagiti karuba. Napanandang ka. Wen nga rod, mami. Nakakandado mat ti balayda. Napanandang ka. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyarda, mami. No siyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak nagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas day da. Rumbang lang. Tapno saan naabukudan ti ragsa. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwan iti anyaman abanam. Sak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti sarita nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan. No ibagam analalaing yung siya. Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti panakaatiw mo, kanayon ka masaksaktan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko nga. Gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kasi dagiti anak na. May panakal na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da, nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi na makita. Sana sayang, mangipakita da ita, anasait da nga gadal. Adda matunoy da, iti masakbayan. Mami, saan nagkadi ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kung timangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sayang, jak mangag ti ibagat ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumutlaang itong sumangpot kami. Ikararag ko, ang makakitang tumutlaang ti kabsat ko, mami. Wan, anak, amin tayo, kidawan tayo dayta iti Diyos. Wan, mami, mapang kami kadalola iti simbaan. Kidawan may ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko, tamapan kami mo tan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramidan ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka asumango iti doktor. Uwan man langan, barang makakita ak. Tapno saan aka si ni Gemma, aka nayon amang itulod kanya. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot? Sige, orayon talaanan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidag, mami. Wan, anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan ang makaagas ka. Tinabasag iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga ron ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon. Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko?
Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Ada kanimot lang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no ang baligi wano saan, auntie. Ay, kat, ipaoperata yung arudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wano saan. Masapol nga ada ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya ko ti agidonar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas ana pauluan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal at da Julius kan Gemma. Idinto tasaan akaraman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnama na ang makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas ana pauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wano saan, nanang. Ay, kat, ipaoperata yung arudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wano saan. Adapay parikot, nanang. Masapol nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya ko ti agidonar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaan ng timang ipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, no napanandag iti kaarro patay. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada. Mas daawak laan, ta italaan nga awan da iti medyo na bayan. Awan lat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Saanak nga ron amaringguran, mas daawak laang. Italang amin anabayan, ajak makita ida. Sa balitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay, at damot itay dito. Day taket tay kuna. Sa baliting kasirip-siripan. Idinto tadi mo makita ano anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napanmanen kadagiti barkada na. Sapay kuma, taadamayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan, siya kun an. Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laang. Kunamon ti doktor, nga adalat ta kanumat na saya ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti matana idinatay. Ni, uwan nga paiso. Ada nga paiso na harami ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibagana iti pamilya na nga idonar na ti kornea ti matana. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista.
Adda na iranod iti matana. Aguray tayo ananang. Barang adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road, taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay sular ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilote. At ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay nada magaglaing mat ano nalako dan. Wano balay da ti may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Ah. Kita nalako da ti luti da. Iso siguro ti inaramat da na pan nagbalog. Apay abalog pa'y tinaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat na ita balikas, maawan ka es ka na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, unuan niya. Inaramat da siguro, tinaglakwan na iti sularda. Wanya man tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwartada met. Bibiyang kaya, nadamang kulaang mo. Apay ngamin nga interesado ka, mga mo, no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamang kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayong maaguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabages. Awan mauray tayo ang pagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo. Kandaddo mapay. Bareng adamayat nga agdonar. Ne, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ka ni Nancy, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmat siguro. Nadardaras tayo siguro ang makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din tasin magpet kayon. Adda ising-asing me nga aramida. Anya ka di day tananang. Napanunot mi kan ni Antem nga agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tamangan adda mayat nga agidonar iti korniya. Ne, mayat sa kagpaiso day taan, nanang. Dagi tayo marigriga nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige nanang, tamapanap iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamad. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan, iti nasaya at apanagpuspuso. Sige nanang, mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Nagkapwang ka di manan, apay ng itakalaan. Sana ko nga bingabasit. Amasabol at amagan nyo na nagkapwak, mami. Ay nanak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikot dita, mami. Sumangsangpat, akmat. Sumangpat ka ngagpaiso. Ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asikat din na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day kaabisyon. Saan ka nakaturpos? Madanon to day ta turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagigay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Ano nga ikat nanalayang damit nga siya? Awatan mo. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing tangam sika? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsab at matakiday mo. Adda ka di man ang kasuron mo. Ay, makapasurong kayo.
Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. Adda ka di maditimbagan. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka bakit? No agimula ka iti sakit tinagam, nga awan mo ti umno arason, paspasakitam lata pagbagim. Dakkel nga ron ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa iti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Uwan mami, ngami, magagaran akon. Anos la ang anak ko. No ipalubos ti apo nga da donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masahabat ko? Anya nga tati tsura yo, mami. Lading itag na, ngam saan ko ang maibagano anya ti tsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kasama ti kabsat mo ni Gemma. Ket da kayo mat kadalola, agpapada mo ti pakabuklan nyo, kasta ka di, mami. Wan anak, saan mo siguro ang malagip ti pakabuklan ti langa? Taubing ka pa'y ngamin, idi mapukaw ti panagkita. Apay nga arikapon ti ropa. Kunang amin ni mami, no anya kano ti pakabuklam, kasta kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta, kat saan ka ang makakita? E dito ta pilayak mat. Ari kapag man ti sakam, no apay apilay ka. Oh, adda ka din maarikap mo, ang nagdumaan da? Awan mat, ngam kasla ababati maysa, ngam basit lang mat. Wen, basit laang. Iso ano magnaa? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo, anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kaya't mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una, tapno intun magnaka, patas tong ti panagnam. Anya ti ko naman ako. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel di maysa, ngam flat di maysa. Uwan mami, tapno patas tong ti panagnana. Huwag pantalon iti nagayad, saan amadlaw? Payat sa agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na, at atidog ti maysa. Kat no matidog ti maysa, baban iti na nga to amukod ti sapatos. Di mayatan ti panagnana. Anya, umanugot ka kadi iti imbaga takamsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natin na nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod, numano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngam no mairwamak akas iti imbaga ni Julius, mayat siguro. Mayat tinapanuno ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan ka na madlaw apilay ka? Wen, mami, uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipag na, agpaaramid ak pa iti sa bali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asaka. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang makapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apo. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to ti muukod na.
O sige, Lola. Buyan na ka magna. Ne, ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal ti panag na ti kapsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay kumamot ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen kumagarod. Tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo. No kasano ti langa tayo akapamilya na. Wen nga rod, mana. Hello? Sino ka din na ito'y? Ha? Uwan, siyak na ito'y. Ospital? Sige nga, Rod. Umayak adagos nita ospital. Urayan dak. Bye. Anak ko. Day, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nung donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko, nanang. Tamapanak iji ospital. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panantarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mas daaw ni Violeta, no apay adinan makitkita dagiti karubana. Iti sa Balya Bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radyo, kan iti dadumapay, tabarang adda agi dunar iti Cornea, para kan ni Julius. Kabayatan na, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma, tapno agbalin ang normal, ti pannagnana. Iti may sangal daw, adday mawag kan ni Nancy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay itaalawas anapauwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agrobata ko, nanang. Tamapanak ko na iji ospital. Ay, umayak. Tapno adda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan, nanang. Kaya't ko akasarita ti donor. Ay, sabay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay anang dardaras da mami kan lola api manaw itay. Adda imawag ka ni mami, manipod iji ospital. Ha? Amangan no addan ti donor. Mabalin nga tan ang maisayang kat ti operasyon? Maamuan tantua, no sumangpat da mami. Ulitag nga ibaga. No awan lata ti donor, mayatak nga agi donar. Ti importante, makakita ka man. Madanagan ni mami, tamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasiguradong agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin na maisayangkat nga operasyon, kat nabaligi. Adda ka numat saan? Anya ti imbaga ti kabagyang tinatay. Umanugot da mga donar iti Cornea ti anak da. Ay, Kaya't da kano at tulungan ti anak ko, nanang. Babaan da itang aramidan da. Kasla makikita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos, ti kararag tayo. Uwan, nanang. Nasa umat ti may saman norsuro, anapan gayam danan si Manila. Ang mga no dinamag mo pa, ano anya tinaramid ta ijay. What? Dinamang ko, ngam di da kanuang mo.
Unakol ka. Pakasik nam launa iter aramida ni Nancy. Apay aya, akas na kanayon nga isakit mo day dianan si. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko na ang ngawan, Muna iti amin, nasingpat ka ni Leonard iti pagadalan. Si kalaan ti gumurgura kan kwa na. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisem, may parbang ka day ti aramidam. apay ko maasaan amay parbang. Ha? Di nakman kun kontraun akanayon, Ruben. Nabartag man ti anak mo. Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay at di mo disiplinain. Ay, may samot da ito. Saan adumdumag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dendeng na. Di namang mangag ti bagbaga. Umunag iti kanawan alapayang. Romwar iti kanigid. Nujak baka pagtepel, makabil kun ti anak mo. Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anak. Nabayaga ko nga teptepel. Balog kan mamartak. Sang kaibaga makasaritam, ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana. Basta di mo disdisuan ti anak ta. Tano aramidem da ita siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka, konsentidura ka nga ina. Patpat gaglaan ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinahan na. Kita ang tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawit ka. Nabarbartag ka man eh. Ha? Sigamit gayam, Manong Ruben. Abay, nakarupangat ka. Anya, manong kung kunam kanya. Bastos ka na anak ah. Tapno agnakan ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo nanugan ti anak ko! Sampag ko! Manipod ita! Saan ko na itadkan ka ti sweldo? Tapno awan ti itad mo apagbartak daytoy na laing anak mo! Kitam! Ang dardaran iniwat na! Apay na tinanong mo! Bastos na itang anak. Manong kun kunanak din kanya kama na! Di na amo ti magpagana tanabarta! Kanya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti ibagbagana no nabartak ka? Saan ko man nga agbartak? Ha! Ikamtumat iti pagbartak na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti dadto mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayang a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti Cornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayang a proseso na da ita nga operasyon. Wen kabagis, eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti banak ang maikonsidera sakbay ti operasyon. Kaano ka ti panangipan ka ni Julius iti doktor, manang? Iti kabiitan apanawen. Itaman ba ako mitkita ka iti adayo? Sa kaumisam-isam. Pampanunutan din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at ang tagainap. Anya tinaytagtagainap mo? Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulang. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigit ti kalsada. At daawit na abasit alata ti sardinas. Kat nang ipisokak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensya miti kararwan. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panungan nga agbalin nga agpalpalama day dyan. Ay, kaduan na, baliktad, ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Nga ta! Itati ipapantay ti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo ti sabali a donor.
Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan nakas karina? Wan anak, saan namin akas na lupot, ang mabalin lang ta at takupan. Mami, amangan kit di mag, no saan akong makakita. Saan tayo ang mapukawan itinamnama anak ko? Basta agtalap tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Ha? Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan kuha na iti manong. Tapno di ka kanuikan iti pagkatan mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak na yung kamaghapi-hapi. Pudnon sa imbaga ni dadim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da kay ti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katulpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damat nga minakadwa, mami. Naragsak kayo no madamati inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababati pa nagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabarte, awan na sayaat apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksamina ng ti doktor ti matam anak ko. Nakasagana ak, mami. Day tati ka na yun ko asigsigaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngayon kasta. Nasayaan nga ron. Madi nga min di mangnamnama ka. Santo saan maggayam ang mabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaan anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No mampay negatibo. Saan ko ama ipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laang asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilya. Nalpas ka din ti panangiksamin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananan, barong mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslang nervyosa ka. Di tayo ngamin amo, no nabalig, no saan. Ay, oray siya nga ron, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Katsapay ko matabalig iti operasyon. Nanang, mapantayo man kat di iti chapel dito nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan! Saan ka nga nervyos iti operating room, anak ko, ha? Un, mami. Ang mga nun nakaturog akton, no makadano nakijay. Kung nangamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayon nagda ka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli akto laangan, inton irwarda kan iti operating room. Un, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagin. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay di anak mo. Nanang, mapantangaro din. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mat, nanang. Ay, agnervyos pa'y ket din. Anya nga ti resulta ti operasyon. Day ta ita tinakal asaludsod. Ang mangnamnama tayo, abalig ti operasyon. Sapay kumatakas na agpaiso, nanang. Inta nga roden, ta ang mga no irwardan ti apo ko. Ay, kasladyak kaya ti pumanaw dito yung chapel ti ospital, nanang. Ay, mabalin mo lang dati ang kararag nga uray sa dino ang lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang,
Adapay laang iti recovery room ni Julius. Wen nga ron anak ko. Ay, ang kararag talatan asapay la kuma. Tanasaya at ti pan nakaoperana. Una nang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wen, kat namnamaag anabaligi ti operasyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti pagkibusan, ti seryeta yu taalawas, anapauwan, panangipatag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu taalawas anapauwan, panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay la kuma. Tanabaligi ti naisayangkat nga operasyon. Adapay laang iti recovery room ni Julius nanang. Apaman ang makariing, sadang tuipan iti kwarto na. Agam, ay madanagan aklata. Agam, mangnamnama abaligi ti operasyon anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayit na ti awak ni mami. Saan ba't ngamin amabalin amapantamat ijay? Madi kanuno ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni mami? Ay saan, apok? Aguray talaan, umawag tulat ta. Saan ka kadi ang magagaran ang mga mo, Lola? Ay naapay kit din asaan, ay. Ala, agtukaw kakiti dita. Di ka mo makatanga. Jak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan agdanagak. Kasta ak matapog. Ngam at amariribukan ka no saan ka nga agtala. Iso nga agkalmatan aan, apo. Halo, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon anak ko. Ngam adapay na ang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuon? Ha? Apay ngay? Amangan mat no saanin ang makariin? Di nakman pagnerbyusan anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y ang nakariin? Makariing tumat laang, Gemma. Yawag mo nga ron no makariingan, Mami. Ay, gayam, mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang ti mabalin nyo ngayon umay, anak. O sige, Mami. Umay kami to. Saan mo nga aprusan ti matang anak? Ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknak, Mami. Ada nga ng sugat na. Ikatantumot laang ti doktor ti bendana. Kaano da ka di nga ikatan, Mami? Saan tayo pa'y nga mo? Depende, no kasano ti kasasaad mo. Kasta ka di, Mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, Mami. Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma, akabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu, ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kita anak mo. May kulkulag. Intun kuan, umisisam kag may maysa. Ay, nadlaw ko nga ron lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ta. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas.
Anya nga iti aramidan ta. No saan mo kuma pinanuynuyan, saan kuma nagpalinakasta. Saan ko a pinanuynuyan? Pamatag dinaramid ko. Kamali apang matag. No talaga apat patgam ti anak mo, para manamot ay itibaot tapno agnakam. Anya nga nga ti aramidan ta. Surutam itinalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangtag kankwana iti maiparit nga agas. Ha? Lakay, ang mga numairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga at dapay ang maisagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Adaak dito'y daan apasdat iti ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Ket, at dati anak mo dita. Awan. Tadi namag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan na kadagiti